Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Adet üzre, ATR telekanalınıñ efirinde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma Studiyada sizler içün Gülsum Halilova çalışa, efirimniñ musafiri ise Kanadada Qırımtatarlar Assotsiatsiyasınıñ başı Rustem bey İrsay. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Rustem ağa. Selâm aleyküm. Qıymetli teleseyircilerimiz, hatırlatmaq isteyim ki, siz de bizim yayınımızğa qoşulıp, Rustem beyge sizni meraqlandırğan sualleriñizni bere bilesiñiz. ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde sualleriñizni bekler ekende men subetimni başlamaq isteyim. Rustem ağa, mına siz bilemiz ki, Kanadada yaşaysıñız, anda Qırımtatarlar assotsiatsiyasınıñ başı olasıñız, iste bizni ve ATR telekanalınıñ teleseyircilerini bu assotsiatsiyanen biraz tanış etiñiz, ya onıñ işi nenen bağlı, ne yapıla? E, birinci, birinciden aytacam ki, bizim qırımtatarlar, birinci qırımtatarlar Kanadağa sekseninci senelerde kelgen ediler, olar Rumıniyadan keldiler. E, bugün de çoqçaraq Rumıniyadan qırımtatarlar bar, Qırımdan bir on eki, on beş aile bar bizde, Rumıniyadan bir 50 aileden çoq adam bar. Endi men kelgenden aldın Qırımtatar assotsiatsiyası degil edi, Qırımtatar communitysi edi, o Ontario boyunca edi. Endi mına işgel başlağanında biz endi men bütün Kanada içün assotsiatsiya qurdıq i soñ bağlanıp qırımtatarlarman mına Kvebekte olsa, Monrealde olsa, kim başqa provintsiyalarda yaşağan bolsa, Vankuverde, o, onda da bir-eki aileler var, olarman bağlanıp, bütün Kanada boyunca assotsiatsiya qurdıq. Ne içün? Çünki bu adımız büyükceraq oldı şimdi, cumhuriyetten çalışma da yengilcaraq oldı, Başqa Ukraina cemiyetlerden, soñ başqa cemiyetler de var, bütün Kanadadan, endi bütün dünyadan kelgen adamlar var, çoq-çoq communityler var, olarman da çalışamız. Aytıñız, mına bu assotsiatsiyasınıñ eñ müim maqsadı bu nedir? Sadece bu etrafta, territoriyada olğan qırımtatarlarnı bir yerge toplap, olarnen işte işbirlik yapmaq, laf etmek, subetmek ya da başqa bir maqsadı barmı? Ebette, üç-dört yıl aldın çalışqanımızda, ebet, bu yılda üç-dört kere biz körüşe edik, bayramda körüşe edik işte, Ramazan bayramı bar, Qurban bayramı, soñ endi yañı yıllıq bir şey yapa edik, soñ Daa Navruz bayramı da bar, o türk adamlardan çoq çalışıp, olarman olarnıñ iştirak ete edik olar olardan. Bu maqsat bizim halqımıznıñ qırımtatar medeniyetini, tilini, dinini saqlaş içün biz uçraşa edik. Endi işgelden soñ, ebette, biz özümizge maqsat qoydıq, Kanada adamlarını bizim problemalardan çoqçaraq tanışış, tanışma, tanışma. İ, mına, birinci işlegende, başlağanda bildik ki, ne Kanada adamları, ne Ukraina adamları, evelden Kanadağa kelgen adamlar qırımtatar aqqında bir şey bilmey ediler. Bileler, mına, Ukraina bir çetinde musulman adamları barligini, mına, menden de kelip, meselen, menim biznesim var, adamlar er kün keleler, soraylar. Onda adamlar çoq qızıqalar, sen qandan keldiñ, sen qandan keldiñ dep, maña baqıp, seniñ azçıq rus aktsentiñ var, deyler. Yoqsa, soñ sen pek neden, şarqten körünesiñ, qandansıñ? Olarğa tüşüntirmey başlayım, tüşünmeyler, añlamaylar. Nasıl bu? Soñ kitem başqa tarafa, mına, Altın Orda var edi, bilesizmi? Biz oman küreşip özümizniñ cumhuriyetini yaptıq, o devletimizni. Qırımda, Qırım degen yer var dep, ep bir añlamay ediler. Endi mına işğalden soñ er künü intervyüge çıqa edik. Qırımtatar mevzusı yüksele. Evet, evet, çoq edi. Mına bizim bahtımızğa biz birinci Maydan başlağanda kirdik Yevromaydan assotsiatsiyasığa. Çoq-çoq yardım bere bu teşkilât Ukrainağa, millionlar aqçı cıyıp yiberdi. Soñ azçıq mına Kanada Cumhuriyetten çalışıp, olarnı azçıq türtip, çoq şeyler yaptılar. Biz de oğa kiremiz. Şimdi bugün, bugün, bugün vaqtığa kiremiz, olarğa qatnaşamız. Soñ olar da çoq yardım berdi populârizatsiya yapma qırımtatar suvelini. Çünki olarnıñ arasında medialarman bağışlanğan adamlar bar, çalışqan bar. Mına, Haytarmanı da televideniyede körsettik, olarğa mına olar yardım berdiler. Soñ olar da azçıq yardım berdi, meni reklama yapışqa, mına Kanadada Qırımdan olar indigenous deyler, tamır halqı predstaviteli var dep, menim nomerim berip, er kün birisi çaqıra edi. Men varalmasam da, işim taşlap, başqa bizim komüniteni adamlarına aytıp, olar vara edi. Maşallah. Başqa qalmadı kanallar, mına sizge oşağan kanallar çoq, onda er birisine barıp, qırımtatar aqqında, problemalarnı aqqında, işğalin aqqında, Rossiya aqqında, bizim sürgün aqqında epsini aytıp, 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 endi şunı ondan sekiz kişi kelgen kişi bile. Oğa çoq bahtlımız. Bu, elbette, güzel, lâkin men, meselâ, körem, ya, siz qırımtatar tilinde yahşı laf etesiz. Sizden ğayrı anda er kes öylemi qarşı yahşı laf ete? Aslında tilni saqlap oldılarmı ya da assimilâtsiya endi oldımı qırımtatar halqı Kanadada? Sağ oluñız kompliment içün. Men belleyim ki, men çoq-çoq oqumaq kerek. Mına, Alla şükür, ömür qardaşım çoq yahşı laf ete. Mına, o kelip, üç sene aldın, azçıq ögretti meni. Ondan aldın, men de unuta edim. Bu problema bar, ebet. Lâkin, mına, biz Belkim bir programmalar yapmaq kerek siz assotsiatsiyada? Programmalar yapmaq kerek, yapacaqmız onı, inşalla. Men pek raatlandım, eşitip, mına, Romaniyadan kelgen adamlar, olar Çoq evvelsi keldiler Kanadada, Kanadağa, soñ ondan da aldın başqa immigratsiya boldı da, olar Romaniyağa kettiler, olar Köstencede, mına başqa şeerlerde yaşap, saqlağanlar tillerin. İ qartlar da bar, yaşlar endi çoq güzel laf etmey, añlaylar. Yazıq. A, endi qartlar, soñ men, maña oşağan yaşlı, yaş adamlar, Olar çoq güzel laf eteler, lâkin mına bir şaqa aytsam ola, mına meselen, menim ömür qardaşım Elvira laf etkende, olar aytalar, sen türk tilinde laf ete, qonuşasıñ deyler özleri de, qonuşasıñ, mına aqayıñ calpaq qırımtatar tilinde laf ete dep aytalar. Öz şiveñizde laf etesiñiz, maşallah. Mına işğal aqqında söz yürsetkende siz ayttıñız, Aslında siz Qırımnıñ azat etilüvine inanasızmı? Yani siziñ tüşünceñizge köre Qırımnıñ azat etilüvini mına siz nasıl köresiñiz, şahsen siz? Aslında Kanadada insanlar buna inanamı? Ebet, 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 Kanadada çoq, çoqraq inana den nede Qırımda, men belleyim ki, olar Qırımda er kün bu problemalardan bağlıq Qanda olsa da, men tüşünem, nas nefes alma mümkün dügül deyim de. Men şunı Kanadağa Moskvadan kelgen edim. Adamlarğa aytam şunı, men Moskvada qalğanımda şunı yoq, bir yerde qamaqta oturar edim, ne de, hapiste, yoqsam, bilmeyim, qaçar edim bir yerge. Mına, Allağa şükür, Kanadağa barıp azçıq yardım beremiz. Bu Kanada adamları, ebet, işana. Ebet, çoq işana. Birinciden işana edi, şimdi de işana. Azçıq mına eki-üç ay adamların nastroyeniyesi azçıq, keyfleri buzulıp başlay. Mına Ukraina parlamentiniñ içinde olğan şeylerine baqıp, olar azçıq çırayları, azçıq keyfleri buzula. Lâkin mına Kanada tarafından çoq şey yapıldı. Birinciden, mına bizde küzde seçim oldı, ondan aldın konservativ parlament edi, premyer, başqanımız da konservativ partiyadan, Stiven Harper birinci olıp, mına Maydan olğanda Ukrainağa qol tuttılar. Soñ. Qırım işğali başlanğanda ayttılar ki, beş ay olsa da, 50 yıl olsa da biz Qırım anneksiyanı tanımaycamız, Ukrainağa qol tutamız, Qırımğa qol tutamız. Mına Avstraliyağa varğanda da 20 devletniñ uçraşuvı olğanda Putinge men sağa qol berecem, lâkin aytacam, ket Ukrainadan dep aytqan ediler. Çoq-çoq yardım berdiler, finans yardımı, soñ qural bermeseler de, mına Ukraina Voorujennıye silı. Añladıq. Olarğa çoq-çoq-çoq şey samolötlardan keldi. Mına bugünge liberal cumhuriyetimizde çoq yardım bere, qol tuta. Lâkin adamlarnıñ azçıq çırayları qaça, mına baqıp Ukrainağa. Anı, elbette, siz doğru ayttıñız. Biz de köremiz ki, mına Kanada kerçekten de büyük mına destek köstere, em maneviy, em de maddiy ceetni alsaq. Ve misal olaraq biz bilemiz ki, Ukrainada işte Qırımdan mecburiy köçken studentlerni, balalarnı Kanadağa oqumağa davet eteler, böyle bir programma bar. Bu programmanen mına qırımtatarlar da faydalana bilemi ve nasıl bu yöñelişte mına siz işler alıp bara bilesiñiz ya da alıp barasıñızmı endi? Elbette bu programma var. Mına biz prezident Poroşenko kelgende Ottavağa bardıq. Men de laf ettim. Neden parlamentten soñ Poroşenko Poroşenko da ayttım, Qırım aqqında unutmañız dep. Soñ Amerikağa barıp Qırım aqqında parlamentte çoq laf ettiler. O aramızda o künü studentler bar edi, talebeler bar edi. O programma po obmenu studentami, mına Kanadaman Ukraina, onı men yahşı tanığan Bardin degen adam alıp bara, onı yahşı tanıyım. Mına 2 sene aldın biz tanışqan edik, aytqan edi mağa, men yılda 2 qırımtatar studenti alıp kelemen dep. Bu er er yıl 2 student, mına bultur alıp keldiler 2 student, bu yıl da oldı. Soñ onı arasında çoq-çoq aqıllı bizim studentlerimiz, qırımtatar studentlerimiz bar. Bir studentimiz, talebemiz qaldı, çoq güzel qızçıq, çoq aqıllı, universitetke kirdi Ottavağa, şunı bitirip, mına inşalla bir deputatnıñ ofisine işine yardım beremiz, o kirecek ola. Men assotsiadamızdan kâğıt berdim, soñ kongreden de soradım, Namik bey kâğıt berdiler, mına kelsek, inşalla. Ya demek ki, añlağanıma köre, bu programmanen er bir qırımtatarı faydalana bile. Yani nasıl, imtian bermek kerekmi kirmek içün anda, ne yapmaq lazım? Öyle, olar, bilmeyim, nasıl tapalar studentlerni, men belleyim ki, onı bir web saytı bar. Kiyevden, Ukrainadan bir on, yılda bir 15 student alıp keleler. Onıñ içinde 2 qırımtatar studentleri. Mına men bilgenim ki, bu qızçıq, oquğan qızçıq, o özü mektüp yazıp, o, o nege, teşkilâtqa, onı aldılar, soñ o çoq yahşı oquğan içün, aqıllı olğan, olğan içün onı Ottava universitetine de aqça tölediler. Yarımını Ukraina teşkilâtı töledi, yarımını Kanadian, Kanada Cumhuriyeti töledi. Añlaşıldı, çoq sağ oluñız. Ve kongress meselesine keçsek, mına bilemiz ki, yaqınları Litvaniyada, Vilnius şeerinde Qırımtatar Bütün dünya qırımtatar kongressiniñ icra toplaşuvı ötkerildi. Siz de anda, işte, Kanadanı temsil etip, iştirak ettiñiz, bulundıñız. Mına bu toplaşuvnıñ neticelerinen biraz bizni tanış etiñiz ve siziñ tüşünceñizge köre, olar ne qadar mına kerek asılında ve bu alınğan qararlar ne qadar işte amelge keçirilecek? Birinciden, birinci kün onda çoq güzel konferentsiya oldı. Pek yüksek adamlar iştirak etti. Litva Cumhuriyetiniñ spikeri, soñ çoq-çoq mına Belorusiye birinci prezidenti, Litvanıñ politikleri, episi, evet, bizim. Qırımda meselelerinden çoq Muzakere ettiler, evet. muzakere ettiler. Bütün dünyanı soradılar ki, Qırımda bolğan qırımtatarlarnıñ haqların Saqlamaq kerek, saqlamaq kerek, qorçalamaq kerek ve, ebette, Meclisniñ ve qırımtatar halqınıñ qırımtatar tamır halqı dep saymasını içün soradılar. Bu ekinci kün bizim şuramıznıñ uçraşuvı oldı, üçünci kün de oldı universitette. Onıñ neticesi biz çıqardıq ki, rezolütsiya bütün Avropa cumhuriyetlerine ve dünya cumhuriyetine, Amerika, Kanada olsa da, epsine şu meselelerni, birinciden, qırımtatar halqını, Qırım temir, tamır halq dep sayılsın, dep soradıq. Soñ Meclisni qırımtatar halq saylağan cumhuriyet dep qabul etsinler dep. Soñ de 1944 yıl sürgünlikni genotsid dep saylasınlar dep, bu üç dane bu suvelni biz dünya cumhuriyetlerge qabul etiñiz dep öyle rezolütsiya yazdı ve muracaat. Mına 18 mayıs meselesini alsaq, bilemiz ki, men de anda bulundım ve bilem ki, Bir çoq memleketlerde 18 mayısqa bağışlanğan tedbirler olıp keçecek qırımtatarlar diasporası tarafından. Siz de Kanadada 18 mayısnen endi planlaştırılğan bir de tedbirler olacaqmı ya da barmı, ya da daa bu mesele muzakere etile ve daa azırlanasız? E, azırlanamız, elbette, lâkin er, er sene çoq yüksek derecede o künni keçiremiz. Bultur desek, biz eñ Torontonı pek güzel yerinde bizim televizion bir CN Tower degen binanımız, binamız var, çoq yüksek, 566 metro. E, onda çoq-çoq biz belledik ki, bir zalda içinde etsek, kene, elbette, adamlar çoq kele, politikacılar çaqıramız, Kanada deputatlarını çaqıramız, soñ elçilerni çaqıramız, keleler. Lâkin mına biz Kanada adamları içün, adamlar körsin, bayraqlarımıznı körsin, bannerlerimizni körsin, olar da toqtap sorasın dep, çarda etip başladıq. Mına bultur çoq güzel keçti, adamlar keldi çeşit türlü devletten, çeşit türlü bayraqlardan. Ukraina bayrağı bar edi, İsrail bayrağı bar edi, Rusiyada bayrağı bar edi, Putinge qarşı çıqqan organizatsiya bar bizde, olar çoq yardım bereler, biz olarğa, biz olarnı çaqırıp Ukraina cumhuriyetlerden tanıştırıp, şunı olar da pek yüksek derecede mına iş alıp baralar. Ya bu sene ne olacaq? Bu sene endi kelsek, adamlarnı çaqırıp, bir suhbetleşip, bir yerçik taparıq. Bizge çoq vaqıt kerek degil. Mına yarın miting desek, yarın bayraqlardan adamlar keler. Endi, ebette, vaqıt kerek, deputatlarınan bağlanıp, elçilernen bağlanıp, konsullardan bağlanıp, olarnı da alıp kelsek, O başqaça ola, çoq güzel olıp, soñ olarnı da televideniyede köstereler. Bizge, bizim maqsadımız, birinciden Kanada medianı çaqırıp, Kanada mediage bizim, olar Kanada millionlap adam köreler, soñ o effekt ola. Maşallah, yani siz Kanada akimiyetinen bu assotsiatsiya olaraq işbirligi yapasız, e? Yani olar qırımtatar mevzularını bile, em de Aslında sıñırda mına blokada teşkil olğanı aqta anda ne aytalar, bilelermi? Bileler, o azçıq bu suvel mıqayt oluş kerek ona. Elbette, biz aytamız ki, bu blokada ne içün yapıldı, bu blokada adamlarımıznı saqlaş içün yapıldı, birinciden. Ekinciden, mına bu satıp alış, bu alış-veriş alış-veriş qapatmaq içün, çünki o illegal edi. Başqa taraftan Kanada adamın human rights, adam prava человека. Aqlarını. Aqlarını çoq yüksek derecede olar alıp baralar. E, olar aytalar ki, başqa adamlarğa nasıl bu bağlana, başqa adamlarğa nasıl effekt bere dep. Endi biz ne, biz aytamız, mına Rossiya bar, çünki olar deñiştirmedi adını, Qırım Ukraina içinde Qırım avtonomik respublika dep dogovor quracaq edik. Ukraina Cumhuriyeti, oña varmadılar. Endi olar özleri şu svetini, gazını özleri bereler. Bizim ada, olar soraylar ki, qırımtatarlar ne yapalar? Biz ayttıq ki, qırımtatarlar mına 25 yıl içinde gazsız, suvsız oturıp adamlarnı qurdılar ki, siz onı bilmey ediñiz. Endi mına başladıñız sorama. Biz oña çoq netmeymiz. Biz adamlar alıştı. Olar özleri aytalar ki, blokada yapıñız. Tezrek bu işgal neler ketsin, cumhuriyet ketsin bu Qırımdan dep. Mına, ebet, biz er kün analarımızman, babalarımızman suhbetleşip, episini soraymız olardan da, adamlar ne ayta dep. Soñ Kanada, mına televideniyege varsam, olar birinciden soraylar, ana-babañ qanda? Olar ne aytalar dep, olarğa şu ne meraqlı. Meraqlı. Doğru ayttıñız, çoq sağ oluñız. Kerçekten de bu mevzu işte anda da muzakere etilgeni ve qırımtatarlarnıñ işte meselesi yüksek seviyede, yani muzakerelişte olğanından biz de memnünmiz ve bu kerçekten de halqara teşkilâtlarda daima olması kerek. Ve kongress meselesine qaytsaq, mına siz köremiz ki, çoq böyle faal işler alıp barasız. Mına biz siziñ işdeşleriñizge, yani çeşit memleketlerge olğan diger diasporalarğa ne ayta bilesiz? Olar da bir şey yapsın, barsın, elbette, olar da bir şey yapalardır, ya tedbirler ötkerilirlerdir, ya siziñ tüşünceñizge köre bu areketleri ne qadar körümli? Elbette, bütün dünya arqalı bu uçraşuvlarnı alıp barmaq kerek. Men nazmen çalışam. Mına biz özümiz içinde pişsek, özümiz mına bizim assotsiatsiya olıp, özümiz bir keçirsek bir meropriyatiyalarnı, er kün çaqırmaq kerek bir Kanada olsun, başqa teşkilât olsun, Ukraina olsun, Azerbaycan olsun, Amerika olsun, ne olsa başqa communitylerni çaqırıp, olarnı da bizim problemalarımıznen tanıştırmaq kerek deyim ki. Ekinciden, mına bizde rayonların deputatları bar. Men biz qanda yaşasaq, meselen, Torontonı bir çetinde yaşasaq, men varıp o deputatman tanışıp, oğa da ayda bir kere suhbetke çaqıram onı, yoqsam özüm varam, mektüpler yiberem, davet etem bizim mına bir şey olsa, miting olsa da dışarıda, içinde bir meropriyatiye, başqa meropriyatiye olsa da çaqıram. Kelse, kele, kele ala, kele alam, kele almayım, onıñ işi. Lâkin mına beş adamnı çaqırsañ, eki adam kele. Soñ başqa communitylerin ne bayramı olsa, onda tırışamız varma. Navruz olsa, mına Pribaltika adamlarınıñ, olarnıñ da hatıra künü bar, olar da deportatsiya oldılar, olarğa da vardıq, olarğa da ayttıq, biz de deportatsiya oldıq dep, olar da şaşıp qaldı. Soñ, çünki çoqusı bilmey. Soñ Litva adamlarğa ayttım, biz çoq bağlımız, bizim birinci hanımız, birinci başlığımız sizde doğulıp, soñ kelip, soñ bizim cumhuriyetini teşkil etti dep, olar da şaşıp qaldılar. Olar bileler, tatarlar bar, tatar degen köyler bar, nu, tarihini çoq yahşı bilmeyler. Em de tilini coyğanlar anda Litvaniyada, ne yazıq ki. Ne yazıq ki, 500, 600 yıl endi tüşünmek mümkün. Mına baqıñız, Rustem ağa, bilemiz ki, bu toplaşuv ötkerilgende em de Litvaniya Seyminde olarnıñ işte saytına. Belli olmağan insanlar tarafından kiberataka yapılğan edi ve sayt çalışmay edi. Bundan da ğayrı, Qırımda bu vaqıtları işte Natalya Poklonskaya Qırımnıñ Meclisniñ, qırımtatarlarnıñ yekâne temsil organını işte yasaq etmek içün bir de bir qarar çıqardı. Siziñ tüşünceñizge köre, bu qarar em de bu kiberatakalar Kongressnen bağlı bir de bir şekilde olamı? Elbette bağlıq, elbette bağlıq. Men bileyim ki, mına çoqtan bu Rusiye devletine baqam. Mına üç yıl, dört yıl içinde Putin nas politikanı alıp bara. Mına çoq adamlar aytalar, men de olarğa qol tutam, bu stratejik derecede alıp barmay. Episi yapqanı taktika. Mına bir devlet bir şey yapsa, oña cevap bere. Mına Ukraina Maydan yapıp, Avropa tarafına yürecek oldı, o kelip Qırımnı aldı. Şimdi kene mına çoq yüksek derecede Meclisni Litva parlamenti ve prezidentten uçraşuv oldı. Bu çoq çoq büyük şey. Men belleyim ki, onıñ içün kiberataka da oldı, onıñ içün de bu olarnıñ yapqanı, oña qarşı Meclis, onen bağlı deyim. Çünki bu Bu iş sud arqalı oluş kerek edi, oña daa vaqıt kerek edi. Men bileyim ki, o Moskvadan keldi, bu bunı yapış içün Poklonskayağa özü yapalmadı onı, o şeyni yapalmaz edi. Demek ki, kene de olğan bu kongress, toplaşuv, insanlar toplaşuvı, yani küçü bir bardır. Eger de böyle cevap berseler, demek ki, bu kerçekten de bir küçni temsil ete, öyle dep tüşünmek mümkün. Evet, bar, küçü bar. Mına, eñ konferentsiya içinde beş daqqa vaqtım olğanda men yibere edim kâğıt, mektüpler. Çünki adamlar soraylar, Feysbukta soraylar, e-mail yibereler, ne oldı, resim yiber dep, çünki çoq mına Ukraina gazetleri, Kanada gazetleri, soñ televideniyede mına men Ukraina teşkilâtınıñ adamı keldi, Anton Sestritsın, o da bizge çoq qol tuta i çoq yardım bere. O da Ukraina Cumhuriyetten, Kanada Cumhuriyetten bağlı. Olar çoq qızalar, çoq çoq bilmek isteyler, yoq, bilmek isteyler ne ne oldı, Litvada nas reaktsiya oldı, çünki mına inşalla bizim liderlerimiz kelse Torontoğa, Ottavada ve Torontoda üç kün içinde biz de bir Litvağa oşağan bir uçraşuvlar keçirecekmiz. Soñ başqa devletlerde de olsa, men bileyim ki, bu yol, bu yoldan yürsek, bütün dünyanı eñ büyük devletler bizim Qırımtatar Meclisni qabul etse, men belleyim ki, ondan soñ bir şey başlanıp, ondan soñ bizge yardım berişleri başlanacaq. Yani Qırımnıñ azat etilüvini siz bunen bağlay bilesiz ve Bütün Dünya Qırımtatar Kongressi buña yardımcı ola bile. Ya mına Dünyada olğan diasporalar Qırımnıñ azat etilüvine nasıl bir isse qoşa bile? Tek Kongresste iştirak etmelerimi ya da başqa bir de bir yardımlar qırımtatarlarğa mına yarımadada köstere bilesiñiz, bileler başqa diger diasporalar siziñ tüşünceñizge köre? Elbette, kongresslerge kelip, lâkin kongress neticelerini alıp varıp özüniñ devletlerine, birinci cumhuriyetlerine olarnı tanıştırıp, adamlarğa tanıştırıp, başqa teşkilâtlerge tanıştırıp iş alıp barmaq kerek. Meselen, men kelip, birinciden, endi televideniyege çaqıracaqlar, eki dane Ukraina kanalı bar, onı bütün Ukraina diasporası baqa. O, tek Ukraina adamları degil, başqa, mına, Poloniya kommuniteler, olar da baqalar. Soñ Kanada kommuniteler, olar da, çünki ingliz tilinde alıp varıla, ukraina tilinde de alıp varıla, lâkin ingliz tilinde de alıp varıla. Olar soñ çoqraq bileler bizim problemalarımıznı. Ondan soñ, elbette, gazetlerge statya berecekmiz. Ondan soñ. Mına Kanada Ontario parlamentinen bağlanıp, eki-üç deputat bar, olar türk adamlarını, türk tilinde laf etken adamlarnıñ gruppası bar, olar onı kuratsiya yapalar. Olarman da bağlanıp, inşalla bir parlament içinde bir statement yapacaqmız. Mına, o, meselen, çıqıp deputat spiker aldında, bütün parlament aldında qırımtatar problemasını aqqında ve Qırım işğaliniñ problemasını aqqında beş-on daqqa olsa da ayta, laf ete. O da tarihke kire. Maşallah. Onı videokamerağa alalar, soñ onda rezolütsiyası çıqa, onı bizge kâğıtten yibereler. Mına, bultur bir yapqan edik, men Mustafa ağa ve Refat ağa yibergen edim o rezolütsiyasını. Mına, Ukraina teşkilâtı kelgen edi Kiyevde, olar bergen ediler kirip, men özüm kele almadım. Ukraina dep ayttıñız, efirimiz, ne yazıq ki, soñuna yaqınlaşa, lâkin menim eki dane bir qaç sualim bar sizge, eki dane sualim bar. Ukraina dediñiz, bilemiz ki, Kanadada Ukraina diasporası da bar ve o faal şekilde anda çalışa, işbirlik yapa. Mına siziñ, misal olaraq, siz Ukraina diasporasınen anda işbirlik yapasıñızmı, körüşesiñizmi, muzakere etesiñizmi bu meselelerni ve nasıl tedbirler mına keçiresiz beraber? Ebet, ebet, ebet. Birinciden, mına Maydan başlanğanda biz varıp özümiz, birinci ne yaptıq, birinci mına menim reklama agentstvom bar, büyük banner basıp, Rossiya von iz Krıma dep çıqqan edik mına men ömür qardaşımnen. Ukraina adamları pek raatla, pek bizni körip, pek qol tuttılar bizge, raatlandılar bizni körip. Ondan soñ Yevromaydan assotsiatsiyasına kirdik. Ebet, onda er bir, er teşkilâtnıñ bir 50-den çoq var Torontonıñ özüniñ içinde. A başqa provintsiyalarda ondan da çoq. Olar kireler bütün Kanada Ukraina kongressiniñ içine. Endi biz onıñ içine kirecek edik, biz de community olıp. Lâkin biz belledik ki, biz özüniñ assotsiatsiyamıznı Kanada boyunca açsaq, biz olarman beraber olacaqmız dep, öyle de oldı. Mına, meselen, premyer-ministrmen de bir uçraşuv oldı, bizni de çaqırdılar, beraber oturdıq, beraber de premyer-ministrden özümiz ayttıq problemalarımıznı, resimge tüştik, soñ o ayttı, tanıyman, bilemen, men Qırımğa qol tutaman dep, öyle yahşı sözlerini eşittik. Çoq sağ oluñız ve soñki sualim bar, mına ATR meselesi şimdi sizge de malümdir, ATR telekanalı işte bir qolay olmağan şimdi bir vaziyette ve bilemiz ki, bunen bağlı işte em ATRde, em de diger işte teşkilâtlarda aktsiyalar keçirildi. Mına bilemiz ki, siz de bu aktsiyalarda iştirak ettiñiz, bu yöñelişte biraz faaliyetiñizni tarif etiñiz, nasıl mına yardımda siz bulunasız? Evet, evet, biz Qırımda mına ATR tek başqa Qırımdan bağlağan başqa şey yoq. ATRni baqıp, ATR sizni baqıp, mına adamlarımız çoq seve. Onıñ içün problemalarıñıznı yahşı bilemiz. Mına buna kelişten aldın bir ay aldı, bir, bir, bir afta aldın biz de qırımtatar gecesini yaptıq. Yemeklerden, kontsert yaptıq. Bizim çoq güzel, çoq küçlü kemanecimiz bar, başqa muzıkantlar bar, yırlağan adamlar bar. Çoq güzel keçti. Onda ATR, Save ATR dep, ATRni saqlañız dep bannerlerini yapıp, adamlarnı çaqırıp, soñ suvenirlerini satıp, biletlerini satıp, azçıq aqça cıyışqa tırıştıq. Men belleyim ki, çoq güzel oldı. Soñ bir qırımtatarlar kimdir dep ingliz tilinde bir kinonı kösterdik, onı da baqıp adamlar çoq raatlandı, çoq problemalarını bilip, afsus ki, ebet, olar azçıq ağlağan adamlar da oldı. Mına eki sene oldım Haytarmanı kösterme, o da, onı da ATRge bağlap, onı da ATRniñ reklamasını yapıp, onı da kösterdik. Endi qolumızdan ne ne. Ne kelse, onı yardım vermeye tırışamız. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa. Ve soñ olaraq, belki de siz mına Kiyevge bizge musafirlikke keldiñiz ve şimdi sizni bütün Qırım, işte, vatandaşları seyir ete. Soñ olaraq olarğa ne ayta biler ediñiz ki efirimizniñ soñunda? Bilem ki, Qırımda siyaset şimdi çoq-çoq ağır. Çoq adamlar bizlernen bağlana, Qırımdan ketme istey. Biz aytacaqmız ki, azçıq sabır etmek kerek. Bilem, qıyın. Er kün mına bu problemalarman bağlanıp, er kün fiyatlar aşa, er kün adamdı, adamlar bir şey tışarıda bir şey aytalar, Televizorden köstereler yaman şeylerni. Bunıñnen, menimce, küreşmek kerek. Küreşmek kerek, ebet, ebet. Küreşmek qıyın, çoq qıyın küreşmek. Napacaqlar adamlar? Azçıq sabır etmek kerek. Mına biz qolumızdan ne kelse, onı yapmağa tırışamız. Kanadada olsa, Amerikada olsa, Romaniyada olsa, bu kongress onıñ içün kerek. E, onı aytmağa unuttım ki, mına kongresske kelgende bağlanamız bütün dünya qırımtatarlar. Ne olsa da bütün dünya qırımtatarlardan bir taktika çıqa. O çay içkende de, çarğa çıqqanda da laf etemiz. Siz ne yapasız? Biz onı ne yapayıq? Mına biz bunı yahşı yaptıq, siz de yapañız dep, öyle bir strategik bir şey çıqa ki, endi men bileyim ki, Biz de inanmaymız bu ruslar şunı alar da çıqar da Qırımdan. Yoq, endi bütün dünya bekliy, bütün dünya cumhuriyetleri de bekliy, bu ne vaqıt bularnıñ aqçıları biter de, ne vaqıt olarnıñ içinde bir şey başlar da, yoqsam onı sürip, yoqsam bir şey yaparlar bu adamnı, yoqsam Biznesmenler bir şey yapalar, nu, başqa ilâcı yoq. Men belleyim ki, u Rossiyanıñ içinde bir şey oluş kerek, soñ olar başlarlar er bir yerden ketmeye. Mına, Orta Aziyadan da keterler, çünki onda da çoq nesi, neveleri, vliyaniyaları bar. Qırımdan da keterler, Pridnestrovye, Abhaziya, öyle yerler çoq. Onı bu problema, men belleyim ki, Çoq tez, birden bu problema. Ümüt etemiz ki, kerçekten, çünki Sovet Birleşik Devletleri de bir künde Ona da inanmay edik, inanmay edik, inanış kerek, Çoq sağ oluñız ve men bellesem, ümüt etemiz ki, kerçekten de Qırım yaqında azat etilir ve buña bizim halqımız yardımcı olur, em Qırımda, em de bütün dünya qırımtatar diasporaları bu işte de öz issesini Qoşar, çoq sağ oluñız yayınımızğa kelip iştirak etkeniñiz içün. Men ise efirimni yekünleyim ve soñ olaraq aytmaq isteyim sizge, biz Vatanımıznı, o bizim toprağımız olğanı içün sevemiz. Bu duyğuğa saip olmağan insan ölüden farqı yoqtır. Vatan sözüni eşitkende siziñ aqılıñızğa birinci ne kele? Öz muhtar cumhuriyetimiz degilmi? Qırımtatarlarğa qarşı aqaretsiz, basqınsız, tintuvsız yaşayış degilmi? Vatan sözüni eşitkende, serbest, muhteşem bir Qırım köz ögüñizge kelmeymi? Bugün biz buna irişmek içün ne yapamız? Öz toprağımızda neden qorqamız, kimden qaçamız? Sesimizni bile çıqarmaz oldıq. Yazıq degilmi? İşğal sebebinden şeit ketken Reşat Ametov ve onıñ kibi daa bir çoq vatandaşlarımızğa yazıq degilmi? Mükemmel Qırım Vatanımıznı şimdi biznen beraber ğayıp eteler. Vatandaşlar, maña Qırımdan daa güzeli bar dediler, inanmadım, inanmam da. Dünyada sen barsıñ, ey canım Qırım! Sen menim bitmez, tükenmez yırım. Vatanım Qırım, milletim Qırım, ölüm de Qırım, tirim de Qırım.